E ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau maimoaga mai Samoa i lenei foi itula o le taeao fou. Viia le Atua ua tatou aulia ma le manuia mai Lona alofa ma Lona agalelei, Lana puipuiga ma Lana tausiga mo tatou uma. Faafeiloai atu ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o le a maua faasalalauga i lenei vaega o le taeao. Ia, o le aso Gafua lenei, o le aso 26 o le masina o Me. Ia, o le aso o lea ua tapenaina ai le amataina o le Faamasinoga o le Sailiga o le Amiotonu. Ia, e i ai lava le lagona Samoa ma lau tapuai mai, o se aso ua leva na lupe, o se aso ua leva foi na taupule ma faalagilagi. O le aso o le a amataina ai taualumaga o se mataupu ua leva na tuua, ma o se mataupu ua leva ona tapena aua le faamoemoe ina ia saili le mea o taatia ai le agatonu o lenei mataupu. Ae momoli le agaga faafetai ma le agaga faamalo, ia ona o le tatalo, le lagolago a le paia maualuga o si o tatou atunuu, aemaise lava si ou itumalo pele, Gagaifomauga Nu.3, ou tama faaleagaga, ia le paia foi o le itumalo i ona tulaga faalupe. Ia tainane le paia o ou aiga, Paolo ma Gafa, ia ma latou uma o lo o tapuaia lenei faamoemoe. Ia, o matou nei, o au, o le afioga ia Fepuleai Faimata, ia, o le afioga ia Lio Fatumalama, ia faapea ia Lise, ia ma le susuga ia Samuelu ma si ona toalua ia Sivai. E tasi lava le faamoemoe o lenei aso Samoa, ia o le agai lea i le Faamasinoga e saili le amiotonu o lenei mataupu. Ia e i ai le talitonuga o faiva e manuia e tapuaia. Faapai atu ai ma le agaga faaaloalo i lenei aso ae le i savalia le fale faamasino o lea ua tapena. O le agaga lava ma le faamoemoe ia tau i manu le sailiga amiotonu i lenei aso aemaise le 5 vaiaso o lea o le a taupule i ai le faamoemoe. E momoli atu foi le agaga faafetai ma le faamalo le lagolago mai o tatou aiga uma, aemaise le tatou aiga lagolago FAST supporters i le lalolagi atoa, matafale e fia ona o lo outou sao aua lenei faamoemoe. Ia, tatou lafoai mea uma i luma o le Atua. Na o le Atua na te silafia le mea o lo o i ai le amiotonu. Na o le Atua foi na te aumaia le taeao malama e mafai ai ona faia nei mea uma e tusa o lona finagalo paia. O le agaga lea Samoa ua avatu ai lenei faasalalauga ma le talitonuga, ia tatou folau i lagima lenei aso, ma ia tatou tapuaia ia saili i le filemu ma le manuia o Samoa lenei mataupu, ina ia vave ona maua ai se faamoemoega aua le sailiga o manu ma ao ma iu o Malo i lenei mataupu. Tapuai maia ma le manuia, le a faasolo taualumaga o le Faamasinoga. Tatalo i le Atua ia alofagia le Tamaitai Faamasino, tatalo foi i le Atua ia alofagia alii ma tamaitai loia o le a finauina lenei mataupu. A ia maua pea le toovae ma le toafimalie Samoa i lenei aso. Tatou tuu mea uma i le Atua i Lona alofa ma Lana puipuiga le mafai ona faamutaina mo i tatou i aso uma. Tatalo lea ia manuia fuafuaga uma. Tatalo foi i le tapuaiga si ou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a outou afioga i alii faipule, ia tainane tatou sui faaolioli uma, ia alo i outou faiva manaia i lenei aso. A o faamoemoega ma mea uma o lenei taeao.